Azul fell-awen, lbaraka n Sidi Ṛebbi fell-awen, lbaraka n Sidi Ṛebbi fell-akent. De retour. Xedmeɣ un petit peu, ciṭaḥ lweqt-agi la louange s trumit. Ad ssiɣeɣ ad traduiɣ ar teqbaylit. C'est important. C'est un chant ḥemmleɣ-t ayen din, la guérison, ḥellu. Voilà. Ad nessutur ḥellu. Sur nos familles, sur nos enfants. Ad nessutur ḥellu ɣef twaculin-nneɣ, ɣef dderya-nneɣ. Di yal tudert. Di yal axxam. Vienne en nos cœurs la guérison. Ad d-yas ḥellu ɣef wulawen-nneɣ. Nous implorons la guérison. Alléluia. Ack-it a Ṛṛuḥ Lqudus. Ack-it, ack-it. Dans chaque vie, Alléluia. Chaque maison. Vienne en nos cœurs la guérison. Oh, Abba, Abba, tu nous prends dans tes bras. Abba, lmeɛna-ines a baba. Taɛebranit. Nesɛa liman. Bien sûr, Alléluia. Alléluia. Kcem, kcem, kcem yid-i. Kcem-d yid-i di la présence-ines. Yella di mkul amkan, Ṛṛuḥ Lqudus. Yella di mkul amkan. Alléluia. Nessawal i ḥellu. I ḥellu a Lmasiḥ. I ḥellu. Alléluia. Di twaculin-nneɣ, dderya-nneɣ, imeddukal-nneɣ aussi. Alléluia. Tamurt-nneɣ aussi. Ger ifassen-ik, a Baba-tneɣ igenwan. Ger ifassen-ik, a Baba-tneɣ igenwan. Alléluia, alléluia. Tanemmirt a Sidi Ṛebbi ɣef yal yiwen, yal yiwet ad d-yettwali yid-i la vidéo-agi. Alléluia, alléluia, alléluia. Barek, barek ay Ameɣyal, barek ay Ameɣlal, barek, barek a Lmasiḥ, barek. Seḥyu, seḥyu a Lmasiḥ, seḥyu. Alléluia, alléluia. Iṭij-ik a Lmasiḥ ma d-yecraq, yettcerriq-d ɣef yal yiwen, yal yiwet. Alléluia. Ageffur-inek aussi ma d-yers, yettrusu-d ɣef yal yiwen d yal yiwet. Lbarakat-inek ɣef yal yiwen d yal yiwet. Aucun autre Dieu. Ulac Ṛebbi wayeḍ zdat-k. Ulac Ṛebbi wayeḍ zdat-k. Alléluia. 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 D ḥellu, d ḥellu, d ḥellu. Ass-agi d ass n ḥellu. Ass-agi d ass n ḥellu, ass-agi. Ass-agi d ass n ḥellu. D ass n ḥellu-inek, d ass n ḥellu-inem. Mačči d nekk ad t-id-yeqqaren. Mais ass-agi d ass n ḥellu-inek, d ass n ḥellu-inem. Peu importe la maladie tesɛiḍ. Peu importe la maladie tesɛiḍ. Sɛu liman di Lmasiḥ. Aucun autre Dieu. Ulac Ṛebbi wayeḍ. Ulac Ṛebbi wayeḍ zdat Ṛebbi-nneɣ. Zdat Lmasiḥ, Ssid n ssyad. Alléluia. A timest. Alléluia. Sali leḥmadi, sali leḥmadi. Thelkeḍ? Tesɛiḍ aṭṭan? Uqbel ad neẓẓal tura. Uqbel ad neẓẓal tura. Ḥmed Ṛebbi uqbel. Ḥmed Ṛebbi uqbel. Aucun autre Dieu. Aucun autre Dieu. Ulac Ṛebbi wayeḍ zdat Lmasiḥ. Alléluia. Alléluia. Aucun autre Dieu, aucun autre roi. Ulac Ṛebbi wayeḍ, ulac agellid wayeḍ. D Lmasiḥ i d agellid igelliden, i d Ṛebbi-nneɣ. Alléluia, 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 alléluia. Kan ad d-ɣreɣ kra n tseddarin. Ass-agi ad nestehzi ciṭaḥ deg uɛdaw. Mi akken i d-iḥya Lmasiḥ akken si gar lmeytin, iɛac akked inelmaden-is kra n wussan, mbeɛd yenna-yasen: "Ruḥat ɣer leǧnas merra, beccret lexbar n lxir yessefraḥen. Win yumnen yettwaɣḍes, ad yettwasellek. Lameɛna win ur numin ara yeḥkem ɣef yiman-is. Atentah limarat d licarat ay ḍefren wid yumnen s yisem-iw. Ad ssufuɣen lerwaḥ n diri. Ad hedren tutlayin nniḍnin. Ad ṭṭfen izerman." Izerman-nni ur ten-tteqqsen ara. "Ad swen le poison, des breuvages mortels. Ur sen-ixeddem ara lmaḍerra. Ad ssersen ifassen-nsen ɣef imuḍan, imuḍan-nni ad ḥlun." Ata tseddarin, les deux versets, ḥemmleɣ-ten din. L'Évangile selon Marc, Marc 16. Nitni ruḥen ad ttbecciren di mkul amkan. Lmasiḥ ixeddem yid-sen, yetttebbit awal-is netta, mačči d awal n yimdanen-nni. Yetttebbit awal-is s lmuɛǧizat, s licarat d limarat i ten-yeṭṭafaren. Tura nesɛeddi un temps de prière. Ma tesɛiḍ, ma thelkeḍ, ad txedmeḍ une petite musique kan akkagi pour nous accompagner. Ma thelkeḍ physiquement, sers afus-ik neɣ afus-im ɣef umkan anda thelkeḍ. Ma yella d lǧerḥ n wul, sers ul-ik neɣ ul-im zdat Lmasiḥ. Ma yella deg uqerru, c'est psychologique, ḍegger les pensées-inek neɣ les pensées-inem zdat Lmasiḥ. Amin. Alléluia. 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 A Yasuɛ. A Yasuɛ, ay Ameɣlal. D kečč kan i yestebbiten awal-ik. Mačči d nekkini, mačči d wayeḍ-nni. D kečč ay itebbten awal-ik. Ddukleɣ akked weltma neɣ d weltma-agi, weltma neɣ gma-agi i d-yellan derrière l'écran. Deg yisem-inek. Mačči s tezmert-iw, mačči s lǧehd-iw, meɛna s ṛṛuḥ-ik. Kečč i yellan di mkul amkan, tu es omniprésent. Tili la guérison, la guérison, maintenant. Deg yisem n Lmasiḥ, deg yisem n Lmasiḥ, ay aɛdaw n txelqit. Lâche la prise. Deg yisem n Lmasiḥ. Deg yisem n Lmasiḥ. Awal n Ṛebbi yenna-k, yal tagecrart ad teknu zdat Lmasiḥ. Yal tagecrart ad teknu zdat Lmasiḥ. Yal aṭṭan ad yeknu, ad yessusem zdat Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia, alléluia. D liman-ik, d liman-im ad kem-iselken. Ma tumneḍ belli Lmasiḥ yezmer, Lmasiḥ yebɣa, wass-a d ass-ak neɣ d ass-im. Alléluia, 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 alléluia. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, yal aṭṭan ad yeḥlu deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Sidi Ṛebbi, ad k-ḥemdeɣ. Comment Ḥmed Sidi Ṛebbi? Teẓẓulleḍ? Teẓẓulleḍ yid-i? Kuma si ḥmed Sidi Ṛebbi, sɛu liman. S leǧruḥ-is i nufa ḥellu ɣef umidag. S weqraḥ d leɛtab-is i nesɛa tilelli. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Deg yisem n Lmasiḥ, yal aṭṭan ad yeḥlu. Sers, sers afus-ik, sers afus-im ɣef aṭṭan-nni anda tesɛiḍ aqraḥ. Alléluia. Lmasiḥ yesseḥla déjà. Llan wid yesseḥla déjà, llan wid yesseḥla. Alléluia. Alléluia. Bɣiɣ ad kfuɣ s le témoignage i d-ɛaceɣ. Yiwet n tikkelt ruḥeɣ akkenni akked xalti. Nruḥ ar yiwet n weltma-tneɣ akkenni, d taɛeqqart. Ur tesɛi ara dderya, ur tezmir ad tesɛu dderya. Neẓẓul yid-s, mi d-neffeɣ akkenni seg uxxam, cfiɣ mi d-newweḍ ɣer tewwurt, la sortie n uxxam-is, terfed allen-is akkagi s igenni, tenna-yas: "A Sidi Ṛebbi, efk-iyi-d nnṣib-iw. Efk-iyi-d lmektub-iw, nnṣib-iw." Neqqar s teqbaylit neɣ s taɛrabt, neqqar lmektub-iw. Tenna-yas: "Efk-iyi-d nnṣib-iw." D-yezzi yira useggas. Aseggas, juste après, Sidi Ṛebbi yefka-yas-d lbaraka di tɛebbuḍt-is. Ṭṭef di liman. Et puis tiɣri-inu nekkini, surtout, surtout, i iqeddacen akked tqeddacin. Il est temps. Nɛeṭṭel. Il est temps. Ad nekker, ad nuɣal ɣer Lmasiḥ. Netta d ṛṛeḥma. Netta d leḥmaya. Netta d leɛfu. Xaṭer skud win yellan d tidet, win yellan n ṣṣeḥ, ur ibedd ara, yekdeb, yexdem tawaɣit gar-aneɣ. Ad ken-ibarek Ṛebbi, lehna n Sidi Ṛebbi ad ken-teḥrez. Et ma tesɛiḍ un sujet de prière neɣ d acu, il faut pas hésiter ad yi-d-tceggɛeḍ un message. Ad d-naf lweqt ad neẓẓal avec plaisir. Akka. Lehna n Lmasiḥ fell-awen. Tanemmirt.